Sikari Gate Samtaro Rongsing Tisso ahem along kanghu kelu. Upper Dikrong ahavar along EM Tilotoma Hasnu kangmudam. Sikari Gate Samtaro Rongsing Tisso ahem along kanghu kelu. Lakha 11 Langpher ahavar Sikari Gate Samtaro arong along niphai 5 arni porphai 4 apor ahut malom kopi koson lone Edon Sing Tisso ahem pangthekthekthe mate kanghu keluchok lapen birta ketokbom ahut ke non amat ke amonit chininelang lapen keponlong lake tangka 2.50 lakh lapen hem ahormu haihui ta pon nahokpi tekanglo pusi pachini. Rongker karkli aning cheparong apor ahut si Sing Tisso lapen achor Homsera Kilingpi lapen asopo Sarlinja Tisso atum ahem lapuson apor ahut si ahem koson pen lone hem kanghu dutchok pen ahem arlo thangta pavedetlo pusi hem asor atum pen than nangpachinidun. Lasi EM Madhuram Lekthe aphan kesung kephovek atum pen kerap nangpivek tha pusi kesung kephovek Sing Tisso atum pen choningripo. Non amat ahem atum kesung thektik lapen chiru charnap pensi dolo. Birta ketokbom anke local EM Madhuram Lekthe aphan nangrapvek tha lapen nangrapvekpo pusi ningtheponlo puta pachinipo. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Pei News. Hong tala mari check pensi. Hong atala nangthengdak de lahai achabi. Bang kanghupon si kanghupon achabi saidelo. Konat pen non chabi ta kelongpon ne. La chabi anta bang daksi krong kanglaplo, ingpu kanglaplo. Oh, achabi bang. Achabi ke konat tong longne sitame daksi pachit. Jo, laso box ke, ladak a-box lo ho. Laso box ta sanjoksi hodak khat athaksi kebikanglo. Jo, lake laso box adim lo. Laso box ke lake dak a-box. Sob ta ingpunlaplo. Kopi ajoine lo. Lan. Documents anta jo. Ekdom ingpu kanglaplo, bikanglaplo. Documents anta daksi dolaplo, kopi a-documents. Poisa ta la-an ko-an hajar ne dak poisa do. Rat apoisa pen pen ta do. Chinilo. To, aphrangsi media, according to the masami, to lo kevang ina pot, lasi nelitum ahem tin mo nelitum pini dak akam Rongker arni komatsi nelitum ta joniklaplo, hadak anke ne kichu kichu lo ajalong ke nelitum ta hem kevang ta biar chotlo. Amatsi ke chini ya nelitum hem kangho chini choklo, anke la nelitum abangsi nelitum nangkorlo, o pai nelitum hem kevang kangho chini choklo. Anke bang ta lai vet englaplo, itum hem amar ta jok amar ta dolo, poisa ta dolo, kolak na thanlo, anke nelitum ta vanglo. Anke amat ke hem nangchelanglo, anke ajak ta avelo, anke men su men hai hui ta men mudi ke churi ke khai son si dolo. Anke poisa tangka anta ponlaplo, anke rat apoisa sitame ko-an ne Rongker arong lahai rat apoisa sitame lahai dak kachuma do, anke lahai poisa ta ponlaplo, anke methang poisa chu hajira chu chok pen sitame lahai chongda chongda poisa sitame lahai security apoisa sitame ponlaplo, sita ante ke sitame 2.5 lakh apoisa ponlaplo. Anke sar atum, la kipi keding atum pusitame nelitum aphan nangkap nelitum konat pensi nelitum lahai poisa chipi atum ajipa kilai atum lahai poisa kilang nangrap tha, kipi keding atum pusitame nelitum aphan nangrap tha pamanglo. Sar atum nelitum aphan si nangrap tha, nelitum aphan. Kaike lapu ke he sitame pini arni ke koson abidi pen lone sitame nangdut choklo. Nelitum methang sitame chinidetlo. Porphai abang ke bajik ya. Bajik pho bak, chitim atum an bak. Pini nelitum ta chechini detlo. Ai, apor abang ke la an pini detlo. Apor abang ke. Konat arong ante? Arong abang ke pini lo dak ke Sikari Gate Samtaro arong. Ini ke pipi ahormu lo pontang ke? Ahormu abang ke lapu le hala document ani abang ke, pini ko lapu si tang ke kuchot lo. Ke la poisa tangka abang ke lake pon-iklap lo. Ko-an bak pon nangji? Ini ke lake kadokave abang ke 2.5 lakh bak amu ke pon dak. La poisa ke dak ke long ke tang ke jung chuli ru ke la poisa sekali pon-iklap lo. Ke nelitum abang ke angsi nang pon-iklap ke lahai poisa chepapleng ke pon ma. Lasi nanglitum media atum pusitame nangchiningri pindun ikha. Ke kipi kiding atum aphan pusitame. Tangte nanglitum je local MAC Madhuram Lekthe aphan nangtum kopilo chiningri? Chiningri lo, mane nangrap ikha pon lo. Nangrap ikha pon. Apor Oh, EM sir atum Madhuram Lekthe alangli EM sir pusitame nangrap ikha, nangrap tin pen nanglang ikha, nangrap ikha si chiningri lo. Itum abang ke. Sonsi nelitum ke rat poisa ta dak si do, ke methang jongjong choklem, sedang prap pen sitame. Dia poisa ikha pon-iklap lo, angkon pen si, ke lap pen si nelitum tong si kot ke, cholong thek alang ma. Nangli men chethanji ma? Neli men ke Homsera ke neli. Nangli hem asor amen ke? Neli hem asor amen ke Sing Tisso. Di nangli so amen ke? Neli so amen ke Sarlenia Tisso. Niphai pho arni Arkoi achiklo lakha 19 Dhansiri constituency kaparlo Upper Dikrong ahavar along Hornbill EF Tilotoma Hasnu aphan kachobha ajaimek kapamanpon. Labangso along ex ODC Kensing Engleng lapen Borsing Phangcho, Kara GB, Longki Engleng GB, Joysing Terang GB, Tarjan Ingti GB, Mom Bahadur Chetri GB chetongdun. Labangso EF Tilotoma Hasnu kahumri dam along kacho-um ape karop chitim alam lapen ke arta ke-ong-ong atum aphan stick mate chin akaibong sitame keronpon. Lasonsi pini labangso amei along Dhansiri constituency kaparlo Upper Dikrong ahavar arat atum EM Tilotoma Hasnu aphan kachoro pajirpon. Borjan TGP pen Hemari Bey report, North East Bay News. Kardom, নমস্কাৰ, জুথাই। আজি আপাৰ টিক্ৰং এৰিয়া, আমাৰ 18টা গাঁও এৰিয়া হয় টোটেল। এইখিনি এৰিয়াত মই বৃদ্ধ আইতা ককাসকলক আৰু বিধৱা সকলক আৰু দুখীয়া কেইঘৰমান আছে আৰু বহুতখিনি নিতান্ত মানে নচলে, তেখেতসকলক মেডিকেলি যোনটো হেৰি দিব নোৱাৰিলেও চিন বুলি যোনটো কয়, ৱাকিং ষ্টিক আৰু ব্লেংকেটছ, লগতে হিয়াৰিং এইড আৰু লগতে মস্কিটো নেটছ বিতৰণ কৰিবলৈ আহিছোঁ। মোৰ এইটো সমষ্টি এৰিয়াত মই আগতো আহিছিলোঁ, আকৌ এইবাৰ মই আহিছোঁ, তিন চাৰিবাৰমান হৈ যাব। গতিকে আজি মই তেখেতসকলৰ মাজত এই নতুন বছৰত আহি আৰু ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমাৰ ৰীণা বাইদেউ, লগতে আমাৰ CM sir doctor Tuliram Ronghang ছাৰৰ নেতৃত্বত যোনটো বস্তু আমি বিতৰণ কৰিবলৈ সুবিধা পাইছোঁ, আজি আপাৰ টিক্ৰং এৰিয়াত মই আহি মোৰ সমষ্টিত বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু বহুত ভাল লাগিছে। যেতিয়া আমি এনেকুৱা সহায় নোপোৱা মানুহক সহায় দিওঁ, তেতিয়া খুব আশীৰ্বাদটো পাওঁ আৰু খুব মনটো সুখী লাগে। আৰু এনেকুৱাই সদায় আমি পৰিয়াল হিচাপে মানে নিজৰ সমষ্টিত সদায় আহি থাকিম আৰু তেখেতসকলৰো আশীৰ্বাদ ল'লে আমিও আশীৰ্বাদ দিব লাগিব। সেইখিনিয়ে আৰু ধন্যবাদ। বাইদেউ, আজি কিমানজন কাৰণে বিতৰণ? আজি এনেতো চব গাঁৱতোতো যাব নোৱাৰে। আমাৰ ধনশিৰি সমষ্টিত অলমষ্ট 300 নিচিনা গাঁও আছে। গতিকে ইয়াত 200টা কম্বলটো আমি কিমানখন গাঁৱত মানে জোৰাব পাৰিম, সেইটো হিচাপত চালে মানে এখন গাঁৱো মানে সিমানটো কভাৰ কৰিব নোৱাৰোঁ। তথাপিও সেইখিনি আমি চাই পেলাই যোনটো বৃদ্ধ বয়স্ক আই মাতৃসকল আছে, বিধৱাসকলে আছে, তেখেতসকলকতো আমি 50খন আজি 50জনক বিতৰণ কৰিছোঁ। লগতে আৰু বাকীখিনি যোনটো আছে ইউথছ, যুৱাবিলাকৰ কাৰণে ফুটবল, ভলীবল আৰু কিছুমান যোনটো খোজকাঢ়িব নোৱাৰে, লাঠি লৈ পেলাই খোজকাঢ়ি আছে, সেইসকলক chin tissue, যোনটো ৱাকিং ষ্টিক, আৰু লগতে যোনটো আইতা বা ককাসকলে কাণেৰে শুনিবলৈ অসুবিধা পায়, সেইসকললৈ হিয়াৰিং এইড আমি দিম। এইখিনি তেখেতসকলেও এইটো পাই যাব। আৰু তো পিছত যদি কিবা আৰু ফেচিলিটি আহিলে আমি তেনেকুৱাই মানে গাঁৱৰ ৰাইজৰ মাজত লৈ যাম।